Noh, Ibe, kuidas on metsas olla? On hea või? Tulime Ibega metsa vaatama, mis siin toimub. Täna on 7 graadi viludas sooja. Seni tunne on nagu tuleks kevad. Ja ütleme nii, et ega ei tahagi metsast ära minna. Päike ei vaistab ja täitsa vahel. Siin tekivad juba ainult ühelaadsed mõtted tekivad sellise ilmaga. Teatud laadi. Sellised, mis kurku niisutavad. Sellist mõtted tekitavad. Aga metsas on juba äge. Soovitan tulla sellise ilmaga jalutama. Väga mõnus. Olen isegi juba suve või selle kevad jope selga. Väiksed tarusalli panin kaela. Kindad enam käes ei pea olema. Ja väga mõnus. Väga mõnus on. Nii et lihtsalt siuke väike lühikene, pisitillukene video. Noh, Ibe, pressid ka kaadrisse. Kuramuse köisin piirab mind. On nii või? Ibe, tule vaata. Ibe, tule siia. Vaata, kes siin on. Pardid. Pardid, Ibe. Ibe, tule vaata, pardid. Täitsa paer. Nad on kohal. Ibe, pardid on kohal. Tule vaata. Pardid ju. Jumal, mine vaata. Pardid on kohal. Jah, vaata, pardid on kohal. Mine vaata. Siin on mingid sinu sõbrad jälle. Näe, tuleb juurde. Jaa, Ibe läheb vaatab ka, mis need pardid räägivad siin. Kus te olite? Ma joon kohe selle peale. Ma võtan selle peale, ütleb Ibe. Vaata, Ibe veel. Siin on selline kogunemine on Ibe. On kogunemine või? Aa, ma võtan veel selle peale. Ibe võtab veel selle peale. Õige. Võtu koht. Muidugi. Värske kevade vesi. Oi, pardid. Noh, kuidas on? Olete varestega võitluseks valmis? Ega siin läheb teil põnevaks. Peate olema... Teie rind peab olema rasvane. Oh, teid. No, Ibe, kuidas sul on seal? On põnev või? Ibe ei ole... Ta on lumekoer. Ta ei ole mingi veekoer. Aga ühe sõnaga. Meil Ibega on pardid nähtud. Selle peale krabime. Krabime Ibe või? Nii, okei. Lõhnad on siiski alati huvitavamad kui pardid. See on fakt. Ja järgmine. Opsti ja vette. Džum. See on äge, näete. Joppen vuhvipe. Siin on kogunemine. Täiesti ulme. Ibe, siin ei huvita pardid, jah? Siin huvitavad lõhnad, aga pardid? Noh, Ibe, oled võsastikus. On mida pesta. Nagu Crazy Radio. Need. Linnud tõnistad või? Aga. Vot, mille me täna ära nägime. 7 graadi sooja on teinud oma töö. Äkki tõvad sinu peale ette. Joh, Heidi. Siin on erinevaid. On erinevaid juba. Savi. Ma keeran seljadele partidele, mul on savi. Ibel on savi.